Okay։ Բարի լոյս, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, բարի լոյս։ Դուն ինչպէ՞ս ես։ Լաւ, լաւ։ Ուրեմն այսօրուայ նիւթը ատիկա է, որ մեր կեանքը, ինչ որ կը տեսնէք կոր ձեր առջեւը, արտացոլացումն է ձեր հաւատացած բաներուն կամ ձեր մէջ եղած միտքերուն։ Վստահ եմ, որ աս նիւթին մասին ասկէ առաջ խօսած ենք, բայց նորէն կը խօսինք։ Այսինքն, եթէ ես այսօր անգիտակցաբար ջղային եմ, կրնայ ըլլալ առջեւս մէկը ելլէ, որ շատ ջղային է։ Okay, ես կամ թէ ատ անձէն նեղուիմ, հեռանամ, պէտք է փնտռեմ իմ մէջս, որ ուր տեղը կամ ինչու ես այսօր ջղային եմ, որ առջեւս Աստուած մէկը հանեց, որ ինձմէ աւելի ջղային է։ Եւ իմ այդ պրոբլեմս երբ որ լուծեմ, ինքնաբերաբար իմ շուրջս այդ անձն ալ կը հանդարտի։ Okay։ Ասի ուրեմն անմիջական զգացումներուս մասին է։ Եթէ ես, չգիտնամ, այսօր depression-ի մէջ եմ կամ նեղուած վիճակի մէջ եմ, թերեւս դիմացս մէկը կ'ելլէ, որ ինքն ալ նեղուած է։ Եւ ուրեմն ես պէտք է ուղեղս աշխատցնեմ, գիտնամ, որ այդ անձը դիմացս ելաւ, որպէսզի ես հասկնամ, որ նեղուած եմ, եւ ինքզինքս լաւացնեմ եւ շտկուիմ, ինքնաբերաբար այդ դիմացի անձն ալ կը փոխուի։ Okay, ասիկա առաջին հերթին, այսինքն անմիջական օրական դրութեան, մեր շուրջին կեանքին մասին է կամ անդամներուն մասին է ընտանիքին։ Ասենք թէ եթէ դուք շատ իրարանցած վիճակ մը ունիք այդ օրը, կրնայ ըլլալ ձեր ընտանիքին ամէն անդամները իրարանցած վիճակ մը ունին։ Հիմա յաջորդ հանգրուանը անիկա է, որ դուք ինչ կը հաւատաք ձեր կեանքին մէջ, ատիկա ճիշդ է։ Ինչ օրինակ տաք։ Օրինակ, եթէ կը հաւատաք, որ ամէն տղամարդիկը գէշ են, օրինակ։ Իրաւ ալ ձեր առջեւը անանկ մը պիտի ըլլայ, որ ամէն տղամարդիկ որ կ'ելլեն, գէշ են։ Եթէ հաւատաք, որ, ինչ գիտնամ, ամէն կիները նախանձ են, իսկապէս ամէն կիները անանկ պիտի ըլլան։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն կախում ունի դուք ինչ կը հաւատաք, ատիկա ճիշդ է։ Անիկա ձեր առջեւը պիտի ելլէ։ Անգլերէնով ի՞նչ էր բառը, անգլերէնով։ Belief, հաւատք, այդ ինչին կը հաւատաս, ատիկա է։ Օրինակ, ժամանակին եղեր, ասիկա օրինակ մըն է, կին մը կայ կամ աղջիկ մը կայ, կը հաւատայ, որ ինքը ատչափ լաւ մէկն է, որ իրեն համեմատ, իրեն չափ լաւ տղայ չկայ։ Եւ ատոր համար չի գտներ մէկը։ Ինքը անանկ մը կ'ըսէ, որ ամէն լաւ տղաքը առնուած են, ինծի համար լաւ տղայ չկայ, ինծի համեմատ լաւ տղայ չկայ, իսկապէս մէկու մը չի գտներ։ Բայց այն օրը, որ կը գիտակցի իր միտքերուն, որ ինքը սխալ կը մտածէ, որ ինչու համար իրեն համեմատ լաւ տղայ չկայ, եւ կը փոխէ իր միտքը, որ ես ինծի համեմատ լաւ մէկը պիտի գտնեմ, ատանկ կը սկսի գտնել ինքն իրեն, ատիկա իսկապէս իրեն առջեւ լաւ մէկը կ'ելլէ եւ կը սիրահարուին եւ կ'ամուսնանան եւ հարցը կը լուծուի։ Okay, օրինակ, երէկ պատահեցաւ, կը քալէի կոր եւ քովս նստած մէկը կար, նիւթ կ'ընեն կոր, որ գործ չկայ, գործ չկայ։ Քանի՞ 100,000 անգամ լսած էք ձեր կեանքին մէջ, որ գործ չկայ Լիբանանի մէջ, չէ՞։ Ասկէ, անկէ, բայց իրականութեան մէջ գործ չկայ։ Ես կ'ըսեմ, միլիոնաւոր գործ կայ։ Այո, աշխատողի միշտ կայ, ամէն տեղ։ Ճիշդ, ճիշդ, աշխատողին համար միշտ գործ կայ։ Մէկ հատ Facebook կը բանամ, օրինակ, հարիւրաւոր տեղեր պաշտօնեայի պէտք ունին։ Okay։ Կամ մարդիկ կ'ըսեն, օրինակ, Լիբանանի մէջ դրամ շահիլը դժուար է։ Անանկ է, ոչ։ Ընդհակառակը, թերեւս շատ աւելի դիւրին է։ Ուրեմն կախում ունի դուք ինչ կը հաւատաք, որ ատիկա ճիշդ է։ Եթէ Լիբանանի մէջ դրամ շահիլը դժուար է, դժուար է։ Եթէ դիւրին է, դիւրին է։ Լիբանանի մէջ կեանքը աղուոր է, այո, աղուոր է։ Գէշ է, այո, շատ գէշ է։ Ընկերուհիս տեղացի էր, չէր դիմանար որ Լիբանան։ Գիտցար, ամէն ինչ շատ խորտին կը թուէր։ Այո, եւ ինքը աղքատ մէկը չէր, դրամականով okay էին, բան, բայց չէր հանդուրժեր որ աս կառավարական տեղերը, գործերը։ Գնաց, ըրաւ, չըրաւ, Քանադա գնաց։ Հիմա վերջին անգամ խօսեցայ, օքէյ է, բայց չեմ գիտեր ատ շատ ուրախ են, բայց օքէյ են, այսինքն։ Ինքը աստեղը գրեթէ չէր աշխատեր, ըսենք թէ, հիմա ստիպուած է աշխատելու։ So, ինչ որ կը հաւատաք դուք, այդպէս է։ Լիբանանը լաւ է, հա, շատ լաւ է։ Ուրիշներուն համար շատ գէշ է։ Ամէն երկիրները նոյնն են։ Նոյնն ալ ձեր առողջութիւնն է, ըսենք թէ ես շատ առողջ եմ, այո, առողջ եմ, միշտ առողջ եմ։ Եթէ ըսեմ որ ուֆ, ես շատ հիւանդ եմ, կը սկսին հիւանդութիւններս ի յայտ գալ, մէջտեղ ելլել։ Կամ եթէ մէկը ինքզինքը երիտասարդ կը զգայ կոր, կը տեսնէք որ իսկապէս իրենք երիտասարդ կ'երեւին կոր։ Մարդիկ որ երիտասարդ են, բայց ինքզինքնին ծեր կը զգան, իսկապէս ծերի զգացում կու տան, արտայայտութիւն կու տան։ Եթէ նկատած էք, ուսուցիչները դպրոցներուն մէջ, ուսուցիչ, ուսուցչուհիները միշտ իրենց տարիքէն աւելի երիտասարդ կ'երեւին։ Նկատած էք։ Եւ աւելի երիտասարդ հոգի կ'ունենան, որովհետեւ միշտ պզտիկներու հետ են, իրենց vibration-ը, այսինքն, կ'ապրին կոր, իրենց պէս կը մտածեն, իրենց հոգիով կը սնանին, ըսենք թէ, աւելի երիտասարդ կ'ըլլան։ Ուրեմն դուք եթէ ինքզինքնիդ երիտասարդ զգաք, երիտասարդ կ'ըլլաք, առողջ զգաք, առողջ կ'ըլլաք։ Օքէյ, հիմա, եթէ ձեր կեանքին մէջ բան մը կայ, որ դուք անկէ դժգոհ էք, իրականութիւն մը կայ, որ անկէ դժգոհ էք, պէտք է նայիք ձեր ենթադրութիւններուն մէջ կամ ձեր հաւատքներուն մէջ, երբ եւ ուր այդ սխալ բանին հաւատացած էք։ Օրինակի համար, մենք ատեններ կը հաւատանք, որ, չգիտնամ, հարուստ ըլլալը ամօթ է։ Օքէյ։ Մէկ հատ պիտի երթաք ձեր անցեալին մէջ։ Դուք ե՞րբ այդպէս զգացած էք, այդ գաղափարը ե՞րբ ունեցած էք, եւ ատիկա պիտի փոխէք, որպէսզի հիմա ձեր իրականութիւնը փոխուի։ Եւ հաւատացէք, կը փոխուի։ Օքէյ։ Այո։ Ուրեմն, ասոր մասին ուրիշ գիտնականներ ալ փոխած են։ Բարեւ, Անի, ինչպէս ես, լա՞ւ ես։ Շատ լաւ այսօր։ Հարց է, նայ, կ'արձանագրեմ կոր, գոցեմ վիդեոդ։ Ձգեմ, օքէյ։ Եթէ կ'ուզես կը գոցեմ, ինչպէս կ'ուզես։ Գոցէ, գոցէ։ Օքէյ։ Ուրեմն, գիտնականները տեսած են, որ կրնանք մենք մեր ներկան փոխել, մեր անցեալը փոխելով։ Ինչ որ կ'ըսենք կոր հիմա ատոր մասին կապ ունի։ Ըսենք թէ օրինակ մը կու տամ որ, ես հիմա օթօ քշելէն կը վախնամ, օրինակ, ես չեմ վախնար, կը քշեմ, օրինակ է ասի։ Պէտք է գիտնամ ինչու իմ անցեալիս մէջ ինչ պատահած է, որ ինձի այդ գաղափարը տուած է, որ օթօ քշելը վախնալիք է։ Թերեւս մէկը, օրինակ, արկած մը ունեցաւ։ Օքէյ, եւ արկած մը ունեցաւ, անկէ վերջ չի քշեց, ատոր համար այդ վախը մէջը մնացած է։ Պէտք է երթայ այդ արկածին վայրկեանը եւ անկէ վերջ միտքով ետ քշէ օթօ, որպէսզի այդ վախը մէջէն ելլէ։ Եւ ինքնաբերաբար ներկան ալ կը փոխուի։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Այսպէս դուք ձեր անցեալին մէջը պիտի երթաք եւ նայիք ուր ինչ որոշում առած էք, եւ այդ որոշումը պէտք է փոխէք, այդ համոզումը պէտք է փոխէք եւ ձեր ներկան կը փոխուի։ Ասիկա ասկէ առաջ ալ ըսինք, 100 անգամ ըսինք, որ հիւանդներու վրայ աղօթեր են եւ անցեալին մէջ հիւանդներուն վիճակը փոխուեր է։ Կ'ուզէ՞ք նորէն կրկնեմ կամ ատիկա յստակ է այլեւս։ Օրինակի համար, ասիկա դուք ձեր վրայ ըրէք։ Ըսենք թէ դուք, ըսենք թէ մէկը հիմա գրէ կոր։ Չէ, Արփին, ինձի բնաւ բան մը գրեց, հա։ Ուրեմն ըսենք թէ հիմա դուք հիւանդութիւն մը ունիք։ Պիտի երթաք ձեր անցեալը եւ եթէ կը կարծէք, որ բան մը պատճառ դարձաւ, որ այդ հիւանդութիւնը ըլլայ, այդ պատճառին վրայ պիտի աշխատիք, որ օրինակի համար, ըսենք թէ բան մը պատահեցաւ եւ դուք վախցաք։ Անկէ վերջ ասինչ հիւանդութիւնը եղաւ։ Okay, այդ վայրկեանը, որ դուք վախցաք, անկէ առաջ գացէք դուք ձեր անցեալին մէջ։ Դուք ձեզի համոզեցէք, ըսէք, որ հիմա ասինչ բանը պիտի ըլլայ, ամէն ինչ միտքով է անշուշտ։ Եւ պիտի չի վախնաս դուն, որովհետեւ լաւ չէ վախնալը, օրինակի համար, ինքնաբերաբար ձեր անցեալը կը փոխուի եւ ինքնաբերաբար ձեր ներկան կը փոխուի։ Okay, կրնաք փորձել դուք ձեզի աս բաները, research-ները ըրէք։ Դուք ձեր անցեալի մէջը ըրէք բան մը, փոխեցէք բան մը եւ նայեցէք ներկան կը փոխուի կոր կամ ոչ։ Okay, օրինակի համար, աղուոր օրինակ մը տամ, անմարդ պիտի ուրախանայ։ Ըսենք թէ մարդիկ, որոնք կ'ուզեն կոր նիհարնալ, չէ՞, եւ չեն կրնար կոր նիհարնալ։ Պիտի երթաք ձեր անցեալին մէջ եւ զգաք դուք երբ առաջին անգամ ինքզինքնիդ գեր զգացած էիք։ Եւ դուք ձեր անձին ատ վայրկեան ըսէք, որ նայիր, դուն գեր չես, շատ լաւ է մարմինդ, օրինակի համար, եւ քու անցեալդ ինքնաբերաբար կը փոխուի, այլեւս ինքզինքդ գեր զգացած չես ըլլար, եւ քու ներկային արտաքին երեւոյթդ կը փոխուի։ Okay, կրնաք փորձել։ Կրնամ հարցում հարցնել։ Անշուշտ, հրամմէ։ Ես միշտ ինքզինքս նիհար կը զգամ, բայց տղուս okay եմ այմինս, այսինքն հասակիս համեմատ, որովհետեւ ոսկորներս մեծ են, okay կը զգամ։ Այսինքն պրոբլեմ չունիմ գերցայ կամ նիհարցայ։ Շատ լաւ ես, նո, լաւ ես։ Հա։ Էդուարդոյին պսակին ատենը, հագուստս որ հագուեցայ, նոյն օրը շատ հաւնեցայ եւ հեչ փորս չէր երեւեր կոր։ Պսակէն վերջը երկու-երեք հոգի ինծի ըսին, որ գերցեր ես, փորդ յղիի պէս կ'երեւի կոր, սո հիմա կը զգամ կոր, որ փորս մեծցեր է, հարցուցի, կորտիզոլի խնդիրը ելաւ։ Բայց հիմա ես ինքզինքէս առաջ որ աս դասը ըսես, կ'օգնէ՞, եթէ ուրիշ մէկը ըսաւ նէ իմ վրաս, ես փոխեմ մտածելակերպս։ Դուն քեզի պիտի փոխես, այսինքն ուրիշին հետ ինչ կապ ունիս, չէ՞, հասկցայ։ Դուն պիտի Ուրիշը որ ըսաւ, ուրիշը որ ըսաւ, ես հիմա օրինակ այսօր չափեցի, 107 է պորտին տակը։ Այսինքն քու թուղթերուդ վրայ նայեցայ, 115 էր ան ատենը։ Իջեր եմ։ Եանի 107-ը okay է փորս, աս պորտին տակը, չորս մատ պորտին տակ։ Այսինքն okay եմ, ես իմ գաղափարս փոխեմ նէ, կարեւորութիւն չտամ նէ անկայ խօսածին։ Այո, կը փոխուի, եւ ինքնաբերաբար կը պակսի, կ'իջնէ։ Գիտցա՞ր, որ ոչ, ես շատ լաւ եմ, ուրախ եմ ես իմ անձովս, հասակիս համեմատ okay եմ, ինքնաբերաբար կը փոխուի։ Այո, կը փոխուի արտաքինդ, եւ ուրիշներուն նայուածքն ալ կը փոխուի քու մասիդ։ Օրինակի համար այսօր մտիկ կ'ընէի կոր, մարդ մըն է, կ'ըսէ կոր, որ երբ որ դիմացինիս նայիմ, գիտեմ ինքը ինչպիսի մէկն է։ Օրինակ, եթէ եղեր աստեղը կնճիռներ ունի, ուրեմն այդ անձը շատ ջղային է, որովհետեւ միշտ ասանկ ջղային ըրած է, ջղային ունեցած մոդելը ըրած է, ուրեմն ջղային է, հետը նիւթ չի բանար։ Եթէ մէկը որ աստեղները կնճիռ ունի, ուրեմն շատ խնդացած է իր կեանքին մէջ, հոս կնճիռ ելած է։ Իսկ անոնք, որոնք եղեր ճակատին կնճիռները ունին, վերի մասը։ Այո, վերի մասը, ուրեմն յօնքերնին շատ վեր ըրեր են եղեր, անոնք, որոնք շատ մարդամօտ են, միշտ յօնքերնին վեր կ'ընեն, կը խօսին։ Անոնք եղեր ամենաշատ դիւրին խօսող, հետերնին նիւթ ընող անձերն են, որովհետեւ միշտ ասանկ, այո, ինչպէս ես, յօնքերնին վեր կ'ընեն եղեր խօսած ատենին։ Նայիր, պապաս ալ ունի, ես ալ ունիմ, երկու հատ։ Հոս, այո, դուք առաջ ունէի, հիմա այլեւս։ Հա։ Հոս եւ հոս, անցեալները կը նայէի կոր, աղջիկս եւ տղաս նոյնը ունի։ Եւ պապայիս հին նկարները տեսան են, նորէն ունի, ասանկ եւ երկու հատ հոս, պարալել։ Ուրեմն ժառանգական է մէկ։ Հետաքրքրական է։ Այո, ժառանգական է մէկ։ Երկրորդ, ուրեմն դուք social անձեր էք, մարդիկ ձեզի հետ դիւրին կը խօսին եւ դուք ալ աւելի դիւրին կը խօսիք։ Հիմա անկէ բացի ուրիշ բան մը կարեւոր ասոր հետ կապուած պիտի ըսեմ։ Մենք մեր շուրջը որ օրան կայ, ինչ որ մենք կը զգանք մեր մէջը, լաւ, գէշ, վախ, ատելութիւն, ինչ գիտեմ, ամէն ինչը այդ մեր օրային մէջն է։ Մենք ոչ կը տեսնենք, կարողութիւնը չունենք տեսնելու, բայց կարողութիւնը ունենք զգալու, բայց չենք գիտեր։ Անշուշտ ոչ ամէն մարդը, ըսենք թէ մեծ, մէկ մասը ժողովուրդին։ Ըսենք թէ գրուպի մէջ ես, նոր մէկու մը կը ծանօթանաս, ատեններ կան մարդիկ, որ ատչափ կը հաւնիս ատ անձերուն, կ'ուզես հետերնին բարեկամութիւն ընել, օրինակ, թիւ առնել, ինչ է, ուր ես, ով ես, օքէյ, այսինքն քու օրադ կամ քու անձդ կը զգայ դիմացինին ամէն էութիւնը, ոչ լոժիկով, օքէյ, ուրիշ մէջէն զգացումով։ Եւ նոյնպէս կը զգաս դիմացինին գէշ ըլլալը, նոյնիսկ եթէ ինքը արտաքնապէս շատ գեղեցիկ է, շատ բարի կը ձեւացնէ, շատ, այո, ինչպէս ես, ատանկ խօսողներ կան։ Ուրեմն ատոր համար կ'ըսեմ, որ դուք ձեր նախազգացումին շատ ուշադրութիւն պիտի դարձնէք, որովհետեւ երբ որ կը մօտենաս մէկու մը, արդէն կը զգաս իր էութիւնը լման։ Օքէյ, եւ արդէն շատ լաւ գիտէք, անոնք, որոնք կենդանի ունին, շուները աս ամէնը կը զգան։ Օքէյ, եւ շունը եթէ մէկու մը չհաւնեցաւ, եանի պէտք չէ ատոր հետ բարեկամութիւն ունես արդէն, կամ նոյնիսկ կատուն, այսինքն։ Իրենք աւելի անմեղ են, մեզմէ աւելի անմեղ են, կամ պարզ են, կամ իրենց ինստինկտը աւելի լաւ կ'աշխատի դեռ, շատ աւելի դիւրին capture կ'ընեն, կը բռնեն, կը զգան դիմացինին vibration-ները։ Ուրեմն անցեալ օրը մէկ հատ խնդալիք վիդեոներ կար TikTok-ի վրայ, ասեմ։ Ուրեմն անգլերէնով կ'ըսեն, որ շուն ունեցողները իրենց շուներուն. «I'm so hungry that I can eat a dog»։ Ատչափ անօթի եմ, որ կրնամ շուն ուտել։ Ամէն շուները լման մօտերնին կ'աւրուի կոր, կը վախնան կոր, կը ջղայնանան կոր իրենց տէրերէն, որ ինչպէս տէրը իրենց պիտի ուտէ։ Դե մենք կը կարծենք, որ կենդանիները չեն հասկնար, չէ, թերեւս ըսի անցեալ անգամ, բայց ես կարանթի կ'ընեմ, որ շատ, շատ, շատ կը հասկնան։ Այսօր շունը կը քալեցնէի կոր, եւ չէք հաւատար, չորս հատ, հինգ հատ ճնճղուկ իրար հետ կռիւ մը կ'ընէին կոր, կռիւ մը կ'ընէին կոր, մէկ ծառէն միւս ծառը թռչեցան, եւ անտանելի ձայն հանելով, ճվճվալով, անտանելի։ Մէկ հատ դարձայ իրենց կողմը եւ միտքովս խաղաղութիւն, չգիտեմ, փափաքեցայ։ Նոյն վայրկեան լռեցին, հիմա կրնայ ըլլալ պատահաբար եղաւ, կրնայ ըլլալ բան մը եղաւ, չեմ գիտեր, բայց խեղճերը կը ճչային կոր, ինչպէս կնիկները կը պոռչտան, ամէնը կը պոռային կոր, ասանկ մէկ անգամէն լուռ կեցան, կը զգան։ Եւ ասկէ առաջ ըսեր ենք, նոյնպէս բոյսերը կը զգան, կը հասկնան, եւ միշտ Զապէլին օրինակը կու տանք ասոր մասին խօսինք, կը յիշէք, ըսած էր, որ իր պապան բանջօ, բան մը կը նուագէր, հայկական գործիք մը, կիթառի պէս կը նուագէր, եւ մէկ հատ plant մը ունէին տունը։ Այդ plant-ին քովը կը նուագէր ամէն օր։ Այդ օրը, որ մարդը կը մեռնի, յաջորդ մի քանի օրը plant-ը կու լայ, ուղղակի իրեն plant-էն կաթիլ-կաթիլ արցունք կամ ջուր կ'իջնէ, ըսենք։ Չէք յիշեր կոր աս օրինակը։ Ուրեմն ասիկա Զապէլը պատմած է։ Այսպէսով այսօրուայ մեր հանդիպումը վերջ կը գտնէ։ Գալ անգամ նորէն կը տեսնուինք։ Okay։ Bye bye. Կը սպասենք։ Bye bye.